Oke, halo, salam sehat tanpa obat. Kali ini saya mau ngasih tahu pengobatan herbal alam ya. Bagi kalian yang sering batuk-batuk ataupun punya gejala riwayat paru-paru basah ataupun sering batuk-batuk. Nih, pakai daun ini. Ini daun sirih ya. Ini bagus untuk menangani infeksi di paru-paru kita. Kalian bisa merebusnya, juga kalian bisa memakannya langsung. Ini aman kok. Nih, saya kasih contoh makan langsung ya, biar kalian tuh ngerasa percaya aman. Nah, ini bagus banget untuk menangani infeksi di paru-paru kita. Kalau kita sering batuk-batuk malam, kalau kita makan gini, insya Allah pas malamnya kita nggak bakalan batuk-batuk. Oke, jadi untuk pemijatannya, titik paru-parunya ada di channel saya, channel Massage Care Indonesia. Oke, kalian bisa kunjungi channel saya. Jadi segitu tutorial dari saya. Salam sehat tanpa